Assalamualaikum and hello. So this video is continuing from our first part. So this is going to be the second part, which is our second subtopic, nomenclature of carbonyl compounds. So I'm going to explain how to give the name for aldehyde first, barulah kita masuk untuk bagi naming for ketones. So let's go for aldehyde. So step pertama, masih lagi konsep yang sama seperti awak belajar sebelum ni, cuma beza dia, your longest carbon chain must contain carbonyl groups, dan your carbonyl, carbon yang ada double bond O itu akan jadi first carbon as always. So next one, awak akan bagi nama untuk suffix. So suffix ni adalah family name, di mana alkane awak huruf E dekat hujung ni. Okay, saya zoom untuk awak. So huruf E paling hujung belakang alkane tu akan digantikan dengan AL. So nama dia akan jadi alkanal. Okay. So, the last step di mana kalau ada substituents, awak memang akan letak substituents tu numbering macam biasa sebelum dia punya nama. Cuma numbering itu dia akan jadi 2, 3 and 4 onwards. Dia tak akan jadi number 1. Sebab apa? Sebab aldehyde first carbon memang bonded kepada double bond O dan juga hydrogen. So that's why dia memang takkan ada substituents pun dekat carbon number 1. So let's go for the first example. So first example, saya ada dua compound di mana kita go one by one. So compound yang pertama di mana saya ada longest carbon chain adalah 2. So saya bagi numbering saya, first this one and second carbon adalah that one. Seterusnya, saya nak bagi dia punya nama untuk parent, di mana bila saya ada alkane sebanyak 2 carbon, namanya adalah ethane. Tapi sekarang dia adalah aldehyde kerana presence of functional group, which is awak punya functional group adalah C double bond O. So that's why nama dia akan berakhir dengan perkataan al macam saya cakap tadi. So ethane akan jadi ethanal. So nama ini adalah ethanal. Okay, next one, apa yang kita akan buat, kita go to example yang seterusnya, B. So, konsep yang sama, longest carbon chain, first carbon akan bermula daripada carbon yang ada double bond O. So, this is going to be your first carbon. Next to it, carbon number 2. And then, either you go up or you go left, sama saja. So, the longest carbon chain awak adalah 3 carbon. So, ini yang saya highlight ni adalah dia punya parent. Dan kalau lihat di sini saya ada substituents, which is substituent saya namanya adalah methyl. So macam mana saya nak bagi nama penuh for saya punya parent? Saya ada 3 carbon, di mana 3 carbon yang merupakan aldehyde dia akan jadi propanal. And then saya ada substituents. So bila nama penuh dia, saya akan letak substituents dahulu mengikut kedudukan dia. So numbering kena ada. So methyl saya berada dekat carbon number 2. So 2 dash methyl. And then saya punya numbering untuk saya punya 3 carbon. So nama penuh dia untuk parent adalah propanal. So rapatkan sahaja. And dalam kes aldehyde, saya tidak perlu mention dia punya dash 1 dash propanal macam kes ini, sebab macam saya cakap tadi, carbonyl group which is carbon yang ada OH ini, carbon yang ada O dan H, C double bond O, dia memang sentiasa carbon number 1. Okay, so itu adalah contoh di mana kita nak faham how to give the name for aldehyde. Okay, seterusnya ini adalah secara IUPAC nomenclature. However, awak kena faham kes yang sama, dia ada nama lain juga, which is common name dia. So, a few aldehydes, dia ada common names, which is common name dia untuk methanol. So, methanol dia ada 1 carbon. So, that's why kiri kanan dia adalah hydrogen. Nama lain dia adalah formaldehyde. Okay. Next one, saya ada ethanol. So, ethanol 2 carbon.
Tapi masih lagi sama dekat sebelah kanan ataupun kiri, mana satulah. Mesti ada satu hidrogen. Karbon yang ada carbonyl group mesti attach kepada satu hidrogen. So, untuk kes ini ethanol, nama lain dia adalah acetaldehyde. Seterusnya, saya ada propanol, 3 karbon. So, 3 karbon, nama lain dia adalah propionaldehyde. Okay. Next one saya ada butanol, which is butanol, dia ada 4 karbon. Nama lain dia adalah N-butyraldehyde. Okay. Next one, saya ada pentanol, 5 karbon. Nama dia adalah N-valeraldehyde. Okay, it's a bit mouthful lah untuk awak. Cuma bagi saya terima je salah mana-mana, sama ada IUPAC name ataupun common name. And last one, di mana ini awak pernah jumpa ketika chapter 4, awak belajar tentang aromatic compound. So, secara nama IUPAC dia adalah phenyl methanol, di mana parent awak adalah awak punya this one, awak punya aldehyde. So, ini adalah awak punya parent. Dan phenyl adalah alkyl group awak. Okay, ini adalah R, which means saya bulatkan this one sebagai R group, which is dalam case ini dia adalah aryl group. Dan dia juga adalah substituent. Sebab tu nama dekat depan dia phenyl followed by parent methanol. Tapi dia ada common name, which is nama common name dia adalah benzaldehyde. So you have to remember, sometimes kita akan add bits of the chapter yang awak sudah belajar sebelum ni. So itu sahaja untuk naming aldehyde. Next one, kita go to how to give the name for ketone. Okay, untuk ketone masih lagi sama. Untuk step 1, awak kena tentukan parent ketone, di mana parent ketone longest carbon chain awak kena ada carbonyl group. Tetapi untuk step kedua, dia agak berbeza dengan aldehyde, di mana parent awak, suffix names awak memang akan berakhir dengan on. Okey. Contohnya saya ada alkane, E dekat alkane ni akan ganti dengan on. Okey, contohnya propane dia akan jadi propanon. Okey, so dia jadi macam tu. Cuma kes sekarang bila ketone, awak kena bagi position numbering for carbonyl group. So maknanya awak kena bagi nombor untuk carbon yang ada C double bond O. Dan step ketiga masih lagi sama, lowest number for your substituents. Okay, so mari kita try a few examples. Saya ada 4 structure dekat sini, kita go one by one. So untuk A, saya akan bagi saya punya naming berdasarkan longest carbon chain dahulu. So, longest carbon chain saya, kalau lihat dekat sini, saya ada C double bond O, di mana kiri dan kanan dia sama sahaja, CH3. So, mana satu saya nak mula, dari kiri ke dari kanan, number carbon pertama saya? Tak kisah. So, saya mula daripada sini. Contohnya, 1, 2, 3. And as you can see here, your C double bond O dekat carbon number 2. So, that's why awak punya numbering, awak akan letak dulu 2 dash, and then sekarang 3 carbon adalah propane. Tapi bila saya jadikan dia sebagai ketone, dia akan jadi propanon. So ejaan dia propa and then non. Okay, so kalau sebenarnya biasanya kan kita akan tulis propane kan, huruf dia akan berakhir O ni ganti dengan huruf E. Sekarang E itu ganti dengan on. Okay, so next one, saya ada example B. Di mana example B, saya nak bagi numbering. Konsep yang sama, bagi numbering untuk parent awak. Saya akan mula daripada kiri ke kanan. Kalau lihat, C double bond O awak berada tengah-tengah antara CH2, CH3, CH2, CH3. So, maknanya saya boleh bagi nama di mana numbering saya akan bermula sama ada dari kanan atau kiri. So, for example, saya mula dari kiri. 1, 2, 3, 4, 5. So, apabila 5 carbon, dia adalah pentanon. Okay?
sekarang saya ada C double bond O, di mana C double bond O saya berada dekat carbon number 3. So how to put the full name for that? Dia akan jadi 3 dash pentanon. Okay, so far ada 2 example. Saya nak emphasize dekat sini, awak ada nama lain untuk dia punya style, which is O style punya. Macam mana saya nak bagi nama lain dia? Nama lain dia awak boleh letak sebagai propan dash 2 dash on. So dia sama juga. Okay, so either one. Okay, sama juga untuk case ini, pentan dash 3 dash on. Okay, so saya lebih prefer yang tulisan warna hitam lah, lagi senang untuk nampak dan faham. Okay, next one kita go to example C, di mana kali ni saya increase lagi saya punya number of substituents. So saya akan lihat kat sini, numbering saya akan mula daripada kiri ke kanan. Kalau lihat saya punya functional group berada dekat bahagian kiri. So that's why number 1 saya akan mula daripada kiri. 1, 2, 3, 4, 5. Sama saja go straight ataupun go up. Okay, now 5 yang paling panjang. Dan saya punya C double bond O berada dekat carbon number 2. So, parent saya adalah 2 dash pentanon. Okay. Next one. Saya ada substituents, which is dalam case ini substituent saya adalah this one. Namanya adalah methyl dan dia berada dekat carbon number 4. So saya akan letak dekat depan 4 dash methyl dash 2 dash pentanon. So itu adalah cara kita nak bagi nama untuk ketone. And last example di mana saya ada ketone dalam bentuk cyclic. So, macam mana saya nak bagi nama untuk this one? Untuk this one, saya kira dulu bilangan saya punya carbon dalam cyclic ring ni. So, kalau saya lihat kat sini, saya akan mula daripada sini. Okey, salah satulah sama ada belah sini ataupun sini number 1. Saya akan mula daripada functional group. Sebab apa? Saya akan bagi numbering lepas ni. So, let's start from here. 1. So, kita akan go up. Lebih dekat ya. Okay, kalau go down, dia agak jauh lah. Okay, saya ada 5, 6, 7, 8 carbon. So, bila 8 carbon, saya tahu dia adalah cyclooctane. Tapi, dalam kes sekarang, kita akan tukar E dekat hujung cycloalkane tu jadi on. Dan, saya kena bagi bilangan untuk C double bond O menggunakan perkataan di. So, nama dia adalah cyclooctane, di mana saya bagi numbering untuk saya punya C double bond O, which is C double bond O saya berada dekat carbon number 1 and 4. So, numbering dia 1, 4. And how many? Saya ada 2 di, and then dia berakhir dengan perkataan on. Okay, so ini adalah cara awak bagi naming dia. Okay, now settle for how you want to give the name for ketone. Now kita go to last bits, di mana macam biasa untuk aldehyde tadi dia ada common name. Case yang sama untuk ketone, dia pun ada common name juga. So kita go to first one, saya ada propanon. Okay, propanon sometimes kita guna mengikut IUPAC, kita bagi numbering untuk position dia. So sebenarnya nama dia adalah 2-propanon. Dan common name dia juga dikenali sebagai acetone. Okay, yang ini biasanya kita guna waktu zaman universiti nanti untuk kita rinse. So maknanya dekat universiti dia takkan rinse guna water lah sangat. Kita akan guna acetone sebab dia lebih cepat untuk kering. Okay, next one, saya ada butanon, 4 carbon.
di mana nama lain dia adalah metil etil ketone. Dan kalau awak nampak, dia punya nama antara metil dan etil ni ada space. Sama juga antara etil dan ketone ada space, bukan rapat. Okey, sebelum ni saya ajar huruf dengan huruf, bila kita bagi nomenclature, kita kena rapatkan. Tapi dalam kes sekarang, awak tak boleh rapatkan. Okey, so itu adalah dia punya fix for common name. Seterusnya, kalau kita lihat, dia ada metil, which is metil ini merujuk kepada CH3 sebelah kiri. And then, saya ada etil, which is etil ini merujuk kepada CH2, CH3. Dan ketone merujuk kepada dia punya C double bond O. Okay. Next one, saya ada 2-pentanon. So, 2-pentanon, ini adalah kes yang tadi saya bagi contoh dekat sini. Saya bagi 3-pentanon. Kita go to 2-pentanon dulu. So, 2-pentanon di mana kes yang sama macam awak punya butanon. Dia ada metil. So, dia merujuk kepada this one. And then, dia ada propil. So, propil ini merujuk kepada CH2, CH2, CH3. Dan last one dia ada ketone, merujuk kepada C double bond O. Kiri dan kanan adalah alkyl group. So, kalau lihat dekat sini, ini adalah alkyl group. Ini pun alkyl group. Tapi tak sama, so sebab tu saya letak prime. Kes yang sama juga for this one, ini adalah alkyl group. Ini pun alkyl group. Tapi tak sama, saya letak prime. Okay. Next one, saya ada 3-pentanon, di mana 3-pentanon, kes dia adalah di mana saya ada dietil. So, dietil ini merujuk kepada dua etil group, CH2, CH3, CH2, CH3, kiri dan kanan. Dan saya ada ketone, which is ketone ini merujuk kepada C double bond O. So, nama lain untuk 3-pentanon dekat sini, saya juga terima sebagai dietil ketone. So, ada satu lagi ataupun dietil ketone. Ada space ya antara dietil dan ketone. Okay, next one. Saya ada this one which is kalau awak perasan, kita pernah belajar for this case. Cuma maybe awak tak perasan lah sebab saya tak ada masukkan dalam nota. Cuma apa yang awak kena faham, dia adalah some of the things yang awak kena belajar waktu chapter 4. Tapi maybe saya tak introduce lah. Saya hanya introduce benzaldehyde sahaja. Now, kita ada another one more which is, untuk kes ini, IUPAC name dia bergantung kepada priority group. So, ini adalah alkyl group awak. Okay, this is your alkyl group. And then, your parent is going to be, yang saya highlight ni. Which is, saya ada berapa carbon? Saya ada 1, 2. So, 2 carbon, maknanya ketone yang ada 2 carbon adalah etanon. So, sebab tu nama parent dia etanon. And then, saya ada dekat carbon number 1, which is dia ada phenyl group. So, phenyl etanon. So, ini adalah dia punya IUPAC name. Tetapi, dia ada nama lain dia, which is kita akan selalu nampak lepas ni. Nama lain dia, common name adalah acetophenone. Ataupun phenyl methyl ketone. So, phenyl merujuk kepada benzene ring. Metyl merujuk kepada CH3 sebelah kanan ni, dekat carbon number 2. Dan ketone merujuk kepada C double bond O. Okay, next one. Last but not least, awak kena tahu bila awak ada C double bond O, di mana untuk dua-dua alkyl group awak ada aryl group. Okay, so contohnya dekat sini, ini adalah R dan ini pun adalah R. Dan saya tak letak prime sebab dia adalah grup yang sama. Okay, kalau lihat dekat sini, apakah nama dia? Nama dia bergantung kepada parent awak, which is parent awak masih lagi C double bond O. Dan awak hanya ada satu carbon sahaja. So, bila satu carbon, dia masih lagi ketone. Di mana nama dia adalah metanon. Dan awak ada 2 phenyl group, that's why saya tambah perkataan di dekat depan. So, nama penuh dia adalah diphenyl metanon. So, ini boleh jadi IUPAC, ini boleh jadi common name. Next one, another name yang dia dikenali juga adalah benzophenone.
Okay, ni yang famous ya, benzophenone. Dan last sekali nama lain juga, dia dikenali sebagai diphenyl ketone. So diphenyl merujuk kepada 2 R group awak dan ketone merujuk kepada C double bond O. So ini adalah examples di mana common name yang awak akan nampak untuk ketone dan juga aldehyde. So pastikan awak hafal common name ini supaya awak tak ketinggalan mana-mana info yang awak perlu tahu untuk naming for carbonyl compounds. So that's all for this video. I hope you can finish the exercise for the naming, and I'll see you for the next video about the drawing. That's all from me. Thank you.